Shvngbe mvdv̀m Happy New Year 2026 nøng nøngshv́rò Gvray mòngzv̀l lòng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng pà mvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq Gvrayí zi we shvmv́na we 2025 nøng nøngli svng mòngzv̀l dø shvlē lún bǿshà nø 2026 nøng nøngshv́r kaq svng vrá mòngzv̀l dø vto nø gúng lún bǿshà rvt Gvray jejú svng gvzà oqà wàlv́m rà íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaqé, 2026 nøng nøngshv́rò gømpaq ku ngà taqkèní Glenda rø yv̀ngzi da bø̀nbøng lúngì tvrà nvng chutchv́ng pè Yesu Kristu Gvray angmè Maria svng vpǿshì nø shvgùn shvringshì lúngì tvrà mvtu vní dang svng dvshvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Dèni rø vdu we Gvray mòngkà ciqrì nø Búngvm kàru 6 tut 22 ciq kèní 27 ciq, Gvray Gvsvng í nø kàshvtuqshú Moshi kaq Israel dvciqrì svng shvmv́n dvgǿngkà mòngzv̀l lòng zílv́m shvmv́nalv́m rvt dvkv́m yà ngà tvrà mvshǿr svng tá lúnshìe. Mòngkà níciq Galati 4 tut 4 ciq kèní 7 ciq, rvtø̀ angni vhøm ráì dvgvp jøp we dvrá lv̀mpvng v̄lrì svng chutchv́nglv́m dvpvt nvng angcǿ angcèrì wáshì lúnlv́m shvmán jejúrì svng nøngmaqí vto lúnlv́m dvpvt angcè lòngcà pè svng ni nøngmaq kaq svng dèzv́ra daqshà. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 16 ciq kèní 21 ciq, yv̀ngroqshúrì Betlehem mvrìng høqshaq di lúngì nø nìnà kok taq gvl bǿà we lòngcà pè Yesu Kristu nvng angmè Mari svng yv́ng lú nòe. Kristu dùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaqé, rvtø̀ lv̀ngcha nvng rø yv̀ngzi da Glenda tvrà bung lúngì tvrà nv̀mlat dvshvng mvyǿe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngli svng shvleì nø nøngshv́r svng vrá vtoshì gúng lú nì tvrà svng shvngbeí vsháshaq íe. Ang nǿng wa we nø rvtø̀ lv̀ngcha dang svng shǿnshì we í nø rø yv̀ngzi da Glenda nø màbá mvdaq íe. Mònggv̀n taqø bø̀ngte we rø yv̀ngzi da Glenda pv̀n vní lòng v̄le. Welòng ní nø tiq taq Julia Glenda, vní taq Gregorian Glenda wa we ya vní lòng íe. Julia Glenda nø Roma koqkv́m í we Julius Kesarò bø̀ng taqkèní BC 46 nǿng taqø wà yà ngà we vrū yà ngà we rø yv̀ngzi da Glenda lòng íe. Vní taq Gregorian Glenda lòng svng nø ang nǿng 1582 nǿng taqø shvràbíng koqkv́m Gregory 13ò wal taq wàò nø shvdøng yà ngà lòng íe. Shvràbíng koqkv́m pè Gregoryò bø̀ng svng lù nø Gregorian Glenda wa nø bø̀ng zíshì we vrū yà ngà we rø yv̀ngzi da Glenda lòng íe. Yalòng Gregorian Glenda nø dèni høqshaq mònggv̀n taqø lv́ngshì we Glenda gø íe. Walòng svng gø dvtit tvlē nø shøn mvyǿe. Vrá nø January 1 ni nøngshv́r wáshì lúngì tvrà mvshǿr Julian Glenda taq January nv̀mlat ni svng nǿng tiq nǿngò nv̀mlat pv́ngshì angni ku mvcat vtoò nø wà yà ngà. Welòng svng ni shvdøng yà ngà dang shá lúnshìe. Shvràbíng koqkv́m pè Gregory 13í nø January 1 ni svng nøngshv́r ni New Year's Day wa nø 1582 nǿng taq mvcatnò nø shvdøng yà ngà. Wervt January 1 ni nø nøngshv́r ni bø̀nbung lúngì tǿshì lúngì tvrà íe. Vrá nø vchak we tvrà vní lòng nøngshv́r angni taq vchak we tvrà mvtuq vní lòng svng dvdvm nø wáshìe. Katolik shvngø̀mréò noqngø̀m tvrà taq tiq taq mònggv̀n døngtáng mòngzv̀r byo we angni World Day of Peace, vní taq shànshér we Maria Gvray angmè boy Mary Mother of God wáshì lòng íe. Shànshér we Maria svng Gvrayò angmè Mother of God wa we ang bø̀ng svng dvgùng shvringshì we nø AD 431 nǿng taq Epesu mvrìng taq wáshì we shvngø̀mré lìpùng mèyv́ng kèní dvrá shv̀ng kàdvkangshì nø shvdøng yà ngà we íe. Mariaí nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq svng shøq yà ngà, gv̀r yà ngà, Yesu nø Gvray jǿngkvp nvng bashà cv́ngzàcè jǿngkvp íe. nǿng 20 nǿng mèpvng AD 451 nǿng taq wà yà ngà we shvngø̀mré lìpùng taq vrá shvdø ngò nø Katolik shvngø̀mréò kv́mnøt tvrà taqø kv́m rà we dogma tiqlòng ku dvrá shv̀ng shvdøng yà ngà we íe. Vrá nø jejú shvgùn we tvrà nøngli taq vtoshì lún bǿshà we shvla we jejú rì shvmán jejú ìshøt rì luqtv̀me rø mvzv́nshì. Gvray Gvsvng kaq gǿ vrv̀mò nøt mvcø̀n vdùng taqkèní oqà wàì nø shvgùn shvri ngì. Gvrayí zi we rvtø̀ angni nǿng angshv́r svng pàmvrácè gúng lún bǿshà. Nǿngshv́r taq téwa shvla we jejú ìshøt rì svng vtoshì lún nø cúnshì lúnlv́m rvt vjú røt tvleshì nø vlv́mshì taqsórí kùngà lushàí. New Year resolution wa we shvla lòng nvng mv̀nggá gáshì tvrà gø mvme v́l vdùe. Nǿngshv́r svng shvmv́na we vpè Gvray svng kaq nv̀mlat taq jejú shvgùn shvri ngì. Nøngmaq shvngbe dvpvt chutchv́ng we Gvray angmè Maria svng gv̀mpaq èzíì rvt gø gvzà oqà wàì nø shvgùn shvri ngì. Gvrayí zi we chutchv́ng weò angmèí nø nøngmaq dvpvt vjú vrá ritním tvlēàe. Yalòng nǿng angshv́r køp taq nøngmaqò tvnùng mv̀nggá tvrà taqø kupgal nø mòngzø̀l lòng zi weí shvrúngì we jejú ìshøt rì shvngbe dvpvt vjú røt tvlēā dvbvngālv́m gø gvzà ni vchaknge. Maria svng Gvray angmè ku shvringshì lú ngì tvrà Katolik shvngø̀mréò kv́mnøt tvrà kàru bukmè dvrá lèga buk CCC 721 Maryvng Maria ang døngjáò bv̀nlì svng dvtan nø pv́nàe. Gvray svng í dvgø̀ò we chutchv́ng tvrà mv̀nggá mè taq Mariaí nø bv̀nlì døngjá mè svng vtoshì lú nòe. Nøngmaqò shvngø̀mré angmè yv̀ngkèní dvtut shvngøt dvtú we taq Maria nø shanshér-e tiqlvpat chø̀myo vjø̀ng í we nvng Gvray angmè gø íe. Chutchv́ng weò tvrà tvnù mv̀nggá nø ang taqkèní ni dvgǿshaq íe wa lòng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe. Luka dvbùshv̀ng mòngkàí shvngøt dvtú we nø Maria nø angcè pè mvdv̀mø angmè tiq gǿò bv̀nlì døngjá tvyø̄ svng kv́mnøt taqkèní tvnùng bǿà lòng svng shvngøt dvtúe. Yv̀ng roqshúrì dìá mì nø Betlehem nìnà kung taq dvbǿm bǿà we cv́ngzàcè svng gø lá lún bǿà. Angmaqí yv̀ng bǿà kvt cv̀mré yagǿ dang angmaq svng dvtá daqà karì angmaqí dvsha ngòe. Mariaí mv̀ng nø kà yarì shvngbe ang nøt vdùng taqø mvzø̀ ngò nø dvda mòe. Yv̀ng roqshúrìí shø̀ nò kàrì tá lú nò dv́ngte nø dádv̀ng wae. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 18 ciq vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngshv́r kèní nǿngbeni høq ràì we jejú ìshøtrì shvmv́nalv́m Gvray kaq ritnímshàì dø shànshér we Maria Gvray angmè taqkèní gø nøngmaq dvpvt dvtut vjú vrá ritním dvbvnglv́m rvt vpǿ nøt kv́mnøt ní shvgùn shvring nø ritním tvleshì laq lú ni. Shvngbeí 2026 nøng nøngshv́rò Gvray mòngzv̀l lòng vtōshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.